Sugdan akong tanan sa niadtong nagkailami. Introduce siya sa akong cousin. Kanya, thankful ko sa akong cousin kay siya mo yung nag-introduce sa akong future wife. Karon wife na gyud. Wala ko mag-expect nga maabot ko sa ani nga sitwasyon. I thought wala na. Game over na ko. But naabot siya. Siya mo yung naka-enlighten sa ko ang ko life, no? Hi, Jan. Thank you for coming into my life. No, I've known you, so sweet. That's why I admire you a lot for that. Because personally, I'm not that sweet as you. So you've changed me. And thank you for all the things you have done to me. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahugtan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Kanimo lang. Saksi ang langit sa mga mata kong anigid kapuyon ug ang akong dugha. I didn't fall in love with you because I was lonely or needed someone. I fell in love with you because you made me feel understood, like I've known you my whole life. Every moment with you feels like home. When I see you, I see future filled with love, adventure, and memories we haven't even made yet. Ako ang dalangpan, ako imong tamin o ginagiba. Nakita na ko niya nga siya gyud ako future. That's why wala na ko mag-usik og panahon. Ako yung ga-propose na gyud ko para lang gyud ana kami yung duha. Kung message niya, dili man siguro ako iyang gipangandoy, dili sad ako ang iyang gidamgo nga mamahimong bana, pero I assure ako ang perfect para niya. I want to share my happiest moments and my hardest days with you. You're the one I want to laugh with, cry with, and grow with, and you're my safe place. Please
Never doubt your place in my life. You're not just part of my world, you are my world. I love you and Leslie Jan.